o che hai fatto al fatto il suo affrontato prima il malo ne aveva il tanto fa soa ma non si come lui ma lo fuori la rimataffi e te ne mormorumo il tanto tu e per fai e mormoriato lo fa al tanto per se ne la sa unino mi trapleina si nam tua e se ta forte vale e a walo si la fa fuori e a malo le si come lui e io la fa un toffe le tua monato per tua so se calcia se la vuole cale se lo tu ma a tala e aule tua ia fa ma guia fa talo fatto lo tu simo io lo tu sanga ia per la vero fa talo fatto so ora lo tu poi lo tatto lu a se la se va la lango lo tu mo ma dato clame ia ma role lani se fu e ma se la to ia lo fa per tatto pa ala ia por tatto le ciò ia o le turisi samolai, ia ma pa'anga, ia fa'afonga, ia ma lolo se fungwia, ma lolo fote la imbatafi. Ia, atuena ia lofa'anga, ia ina ipa'anga ma'asani, ia, e mune atuena lofa'anga tina matua, malava, ele tina ia, seta fote vale, tina ia, trenga ia soalo, ia por le afiona foi ia leu lua ili ifa pale mai Samoa apena foi o no moliato lo fanga ia i le afiona ia titonga ma toe foi sisi fui a vai lili ma lor se fuo muia ia la te le moliato le lo fanga e ti la ia sinna po oa usia po oa sinna to manga a furlini seu ia ma se foi ia la tina o me lefu a ia moletul fara mo to na tila maro roman malo ia a fa lele yuelu se volunga pe la foi ia le tina ia funga ko dio fo liaso ia mes foi tina maro roman malo ia lulu de le si wao o ti le ma futa mai ia e ti le ia pe na we mo lato anga tina tua ia sa voleola ma ulu ia potina tua le o tua mua le se fu mo le tembe nei le o atu la tele i vos fu to sa wi atu le tua ma no le se fu mo wi ia potina le tina fo ia le fatta a le fatta lo ava trienes a molia molia tu lo fa mo o e tina le fatta ia le nata fu le ia fu tua ia fia mica ia ma no le se fu lungia ngata fulea ia ole fatua ia sia atasi savea de valilio maro maro se fulea ia ele ngata fulea ni o to fafine ia a lita lite fale ni o ia ni o to fafine ia lite te vale satelite io apo ia e va pela fu no mole tu lei lo fa ia i to mama tu a ia pele e foi lá ia e a fiona ia fenuti ia no mia bali ia por sua ferren a ma lor se foi manuia pela foi no mulher to fala ia ile trenga ia for fatta che pu por tosi ia per fo isa tu no to no fono ma lor se fu ana gatte dia e mole tu lo fala ia ile a fiona ia bonan a le wa o tala o le eva o le kamalo i sini a ya ele to fa mo tala ina fo i ya le ata mari a le eso lo sao i sa mo alga te dia ya e kasi le to manu manu le tato tu ma se ala fi ola a ya a ge maros ya ele to ma te ina ilo to fala a ya ilo to fala ya pi ola ma o tala le wa tolo ele fo yo o stadio de ia monitor fa ala turisi ia ina o fiona onanu ga alo ma de to ma ro ia ve fo ia a sa ni mo swing o tau ia pena o na mo per marosi ia ana te le mo le turi o fa ala a ia ile to fa ia patea ia pro fiona fo ia tefu ma fo to ia tina a monitor fa ala mo ruo mo fa dau Mata fui lea, mule tolo whaanga, ia iluso ia Jerry Whalongo, pole eftarainga ia Solai, Jerry Whalongo, ma lor se fua misi fwoi manu, lea mafuta mai Amerika manu, ia,
ia marisunga foi ia sabia ele valiu mano ia mas foi monitor of anga monitor of anga ia sola netina ia mas foi ia sunga ia pole uso foi ia la pala mosse lei no caso monitor of anga pole uso ia pela hora monitor of anga ia ina fiona do soli ia sanga futuro ia merefu lembra também sunga foi ia ya tuala ya o matua ia o tua futua ya mista boni ya malo se fua ya no fiora le ai o traina tuala o fiora tuala mal tua boni ya tur fa na mo rua ya pela foi ona boni tur fa na ya vidi mica ya e mas se le uso ya a tu auto fala ta sile ta mali i Deva na galoi tato mano Samoa, trainga ia ile tu samau por trainga ia tua outu fala a é uma foto machine tá se vitra te mala pela mali bela tu por Samoa na galoi na hora vai ia tua outu fala em Samoa mala mala mais que malo a o tá se vitra mali ana de malanga mais de ia o que não tá se vitra mali o leva se o está se vitra não tem a mais já me aí é vava o meia e não o não curu como o pelo é o a isabo e molhado no fala muito o mato hotel a meu tanto a o papá e aí na vana e vai hanga muito bem e me se foi o fala e ali a fiora foi a tua pepe a tua pepe e maro se foi ruia e não fiora e a na natalia o o a lei de príncipe e a de sua por a fiora e a lei tô em pau, nem fito a pau, mas louva fatais, fatais dele no tamanho, se foi a bulma bola, mas se foi a bulma bola, e a prefeição aí a tavola auro minga, já, mas louva tavola auro, mas louva de baftamai, e a mas se foi, e a se louva a perpele leai, mas uma boca, e a prefeição aí a levanga, e a prefeitura, e a lina, mas louva. Ele vanga, malo fataiz, malo singa venga, ale tua. O total disso tatu wompa anga, ia stemul muri, ia na vatu leo tatu wompa anga. Ia ae, durante futfa malo, ia piolo iai, ia na vayasu, ia mas foi di tenio mea tupu a, ilo tatu watlu a. Mas ia rofa anga isi uoleo, o faua, a fataapi, a. Tasilea tamali, ia o faua fatape a faua fatape leu sila ia tasile tamali o matua i matau tia foi ia le nau nau mole a ane tonu a tasile tamali le foi manga lai musina a ia fia fia kene la tamali ia ia se tu nu ai a ngande le fa maun a piuna matauna ia o lo fa pena ia o no le tuua i la lole a lo va pena la sisi pe du malato to tu ma fai no at mi sa bo ya tu la na pe no ye la la lango fa ga malo ai ut tau na es ma kirin es a ya la fa la me re ko mo ta to fa ga malo ai ba se ya ila to ai ko mo ka ga lo na ol malo ya ba si mi ska ya a ya ko go ta ya la le mo la to fa an ha ya ye su ga ya fa o a fa ta pe ya fa mo ya tu le tu ya tu mo fa tu mo no fa lo o si va a la olea mataha y el tanto proclame. Leo y el sapa leo te fa muy muy o la fa y la su se funda si o el más sin no acuso. O el sapa le di. O leo wa maita wina o leo wa a to nu u ya la finga mlanga sta si fo to maa le atlu. Ya le esa tu la ima yei y el fara blanda y fa ura. Tulou lava ia foi ia ila o fiola su malo ia ma su futua ma ainga wala no fasa lava tua la ainga o na leo ave ile lango lango tuisi ma na pa ala uma o le tulanga piona ia i ia fa moe moe ia o le futa mari i sa moa mea moa leo to silsila sa moa
agora piu piu olha lá vou a mas tá o não olha já está se ele lá vale ele tofa é mais se for do tanga o ele mero o tudo é mais agora ele me tanga o bem olha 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 mera pito se ele olha olha mama tu tu o manato olha olha a fia fua o ainga metotino tá mal ainga o afali wefu uma eloau malona ainga o leo tu tala no ar tu se fa moe moe o na o leo wa manato li turisi o leo la afali sapa ele sus futas o le a yai le fesoa soani e a o le a le tupe o le a moe sapa lea o le a tu sa o a tu lava e a ao se a inga lea o alfa moe moe langa o te manato o te tau na fa maro lo e foi pule foi pule lea e a loa o te tau na fa maro lo ele aí se me coe alo aí loa le o menino ma vatu uma clipi le mea sa tu pule pole e fio ala e tu e milo. Lea ua iai le talito nunga tu nisi, ai mase ia le to tele o le atinu. Ua tatau tamaita i palmia, male kapeneta, o na faa malo lo le tofi a le saranga luso. Ia pole, te fe pule lea o loau. O lea la o iai le fina ngaro ma faa moe moe. O le turisi lava ia. O lea se avatu sana soa soa. O na o lea tu la lata le faa msidonga. Ia a si vahenga lea. Ia o wale tausa ili ina o le mea moni ma le mea tonu. O le mea moe mua. O lea o mai tau atu. Lea fui la atu avatu ia moti noa ma mara mra bai. Ia i au wala ia pepelo i tua, lea o lo tū mai i tua sa i lele ma le karaka ngia i ronga. O lea wa umo na mō ria roa, lea o te whamatara atua, i le taimi na tupu e melea, na matua i mō ria roa, i na ua ngā iatu si ai ngā, ua matua ia a fea fōni ngā, o le alo tamaitai, o si te mānea. Masi ona tua fine, i le sawaina, e loa. Nāna manino ala watunga i nunga tatu, le telefoni na pue. Nāna i atu ai tonga i mato, o mai loa ma leo leo ina ua omo na fai fapitalanga, ma mauti no ai e leo leo i i a si usenga, o confirm la va, ni loka me loa. Ona ngā iroa leo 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 e a mailo au mailo na whale i whaeuma. O le ale tala loa, mō mua, e la mawhio sohia kungai, whea, i i i msema. Pasaro ufa ufo, ufa whea tato du e au o kui wha makalaku, le anga o i, le e sa wai mea ia, le ua a whia i fuli ufa o tamarama, ma ngiso tu stala ie, e oia ki fai popo, rea afu umare i afu. Afu i awara pe pelo i e fai sa i dilema. Na ngana vea fai mreming si kāore reo. O le mea la ua tupu, rea ua mō ria rau de pōrea. A ngā ia tu roa roa au. Ne e alu si use ngā, a e kaimi ngā ua mōra fsoka i ngā iani mōi, sa i lele, se vini fuse fsoswa i o mā kūi au. I i e pia. O le kaimi ngā, ma kua kua i rua karinga o saidele, kua ma karinga o whaungure o orimongi. Ai pingi a kura wari e i rongo, pa kua i fōka mai e mōri a rona, a ingari o kua e whakare mea. E lei whai mai se seke o mea. Ai, o le mea na mafu ai, o no tau tala ma watu le upu na, ma whaupunga na, na watua i tau tino mea rapo ngā, a watu o watu lava i alo au maronga ko arua i o umo whamakaranga mō lia roha e a pia i ale a inga le mawhatia
a fia forinho está batendo. Aí moria maia pia, e assim aí. O primeiro ano é pio que caiu mate mate. O repio a quem se mais oi pia e i. O ielo aí, lema cua e fai com au, ma fai com au, ma fai me a pelo. Ale, como se engana o olho. O aí de mera uma moria mais oi, ara uma moria i. Saca caula e leu, leu lá e ou. Só foi uma ideia de meu dom, pai. A laia curou-la uma vacuna média. Olhar e meia cão foi leu, leu e ou. Valdi. Oi, Jusé, na lava e esse suena. Oi, Jusé, é cacau uma laculia, maia. Vou lá, cacau, uma laculia, maia. E a loa, uma loucura. Jusé, na lava, o Jusé, na lava, que era coia. E ela foi na Ucura, o Fer, o Lano, o Senema. O Lovinga é cacau e olhola e oipia. Uma senma aí. Aí se há uma moria e leolô. E se há ainda né? Maia pia. É a leolôia. O fia ia a bocada do leolô. Sábua. Vea né? Uma ou a trotara. O te fatalo foi uma atriete outro. Uma ia. Sila mai boa mai nunga ore tatou a tatou a lai. O marurua kua o fasivave kire o kuru. A ore tau a tuadu suafa. Ai o te fafitai pa ore mea kua mengi e a mai kao si ato ta pokrat. Ore mea la leo tura mai. E ia le lako fitau gire nunga. A la kari. No ki ngai maa logo. La la ora ia iri. Le komi singa ore ki apolo. Le komi singa le alofa. Por como sim a essa. Me winga na cara do fogo cara pesado. Levo uma coa e fia fia loal. Por essa oa ala. O mai loal e Xuxema. E louca Xuxema. Guarda ora no ilho é mai loal. O moria. E cacau o osso loal com o cavale. A leoleu. O mai mai leoleu. Ai, o boa com a lama com Xuxema. O mai o vidi vidi ya kuya ya saidele ma se vidi foi o ya pia la boca tua pia ma okay ele se me kama kei o ore sa un plan alu o ya pia ma ke ore plan na na sa un animo sa un ya pia sa un ya pia pin ya kwai e moria kwai o ya la o ko sa wa ya la o moria si ai na e a o ma sa sa ora al moria moria ga ufa moria Sorry for forgotten. A fe foi e me fai e le ao le maro o a fa a con con a fe o le aia sen a ruen al caco par mio fai a. E me fai o a de ese fa a calcara o a inga le a ua bakua i mongi me fa mao. Le mea le fa fau mai esa le le o le i mongi mara wari i e kofu mai i mea. Le a uka kil kilo i ai. Le a sila sila ina kuhu o le a de pinyo i a mea. A le a ua bakua i Loca, Samuel, a mais Samuel, o que com se fum, não se fum, o que por um leão. É a mais Samuel com. Mamar, é essa. É essa. Aí, ali, bem, eu falo. Ah, leu, ah, você ensina. Você quer me ouvir, quando eu quero uma? Olha, maca, o pura, né, eu quero uma quai. O atatau, o tamatai, para mim, ah. Ona faa maa loo loo au kine tisio mai parmene. O kere loa pe aishia e umbi ai o ngā kūra wangoa ia loo au. Sarafuane hu uwa makuāra. A waina ia loo au. Kua kakau ta mai tai parmia o ngā vese. Faa maa loo se ima he aso su e ngā. Nea ua uma ua vaku kripi, a vaku mea uma
sa tupu i le pōlea, i leo i karakaka whanau e turisi, koe whafunga, sa moa awa i fiura whanau o mea. Awa i fiura whafunga wae, e isi au wale ia kerenga, ara whakakoru me vasi uti, ngā karinga awa. A ti ngā karinga au ki whanau wae, a e kuu pese i whanau mai pēkana ka leera vermenea, i ngā ia kauri leifai ai, wa ka kauronga suiri mea nui. Kuu roi meleanga, a e rua ka ome mo, a whafunga. Fasi fa mo mo a yesi a fa finelea ole tamari le ole mesho kofi fea o yaile barua papa o tato tuo fa fini o tato bima fea o yaile maru ole aise malua papa o matua iso sofa ele fai pule de alofa ua makua iso sofa al fai pule le alofa. Orfisini. O ai e kua ye mele. Ai se a, ua le whaanga i o ye me. Le alanga, la sangi ya ya si ya ya. Le alanga ua motala. Le ua motala, le ua malanga mai ya. Le man ima, si o malo. A lela wa watu ai se fa tala ula tatu tuisi. O lea su sfutasi. Ia o masino o kuso. E la fa iei e sapa le a. O ai o tou to te fia lango lango ia o wasi a inga lea. O le fa moe moe. Lua se furu ka alasa. Ngalo o vili mai lava. Ka o mani etuens. E lako a kiriwa, kiriwa. Ma o le asu hui mea, pia e pa o le asu sa, e iailo pere tunuka. A o nge fein kou, kou nga. Nga, ua wa aie le sapa nga faka o e sapa, ane sa ori ia nga mai mabana o sapa. E makua i makautia. O kere fea kona i makautia, wa ele leia, no kou sila sila iai. Lela lea ua uto e whaatana ura hatu hai o i lato umo lo au maha ma papa au i Brisbane. Waere kako sapa. O te foni wha sota ima i hei i a si wahenga lea. A, lua te foni na awa kumau. Pe a fia o kasa sapa. Ia, lua te foni a o le o fa varu o, fa ono lua, o iwa o. A, o te foni mo mwore la e te whaso tai mai ai, pe fia o sapa, ma kusi ai mre etues, e kiriwa koi. A, o whāwan o, whāo no rua, o iwa o, a,
o ni numero la te fa so ta i mai ai ia ta sapa le sapa le gako ma le si ni numero la telefoni le o le o fa ro fa ta si volo ta si fitu o le tonu o fa ro fa ta si volo ta si fitu o le tonu o vila o bela gai rua te fa so ka emiso sapa a fa fe o ke kofo e Amerika Pau pau yang mesti kesabu, ayah show ayah lagi. Mari lu sefulkan lah, siapa ah, oh sefak boy boy, ya wah, tulah iya balik, tapi nak ingat bosel lo ya, ya wah ya, si ayah itu saya berfak, boy boy pun lo ya, ya lebih nak fiyai, fuan gay li faimsa, faim balik pule sewa. Ah, veio logo. Mato Pia, Samoa. E aí a luta de Lunga. E a Tata Ungaro me fatas. Se eu trouxe de cinema, mas morra. E aí a Tata Ungaro foi e matua e tapé e lalo. E fia pule e meto o tindo na tru. Ela lá o te fa a pé a tua e branga na falo alo. O atatau e tato para mim a o nga fa que li esse cancaia. Ua pokok ibu orang ilang lain kongol baru. Ia apa ya aku? Dia, ia ia kakaknya. Dia laku kifak lue, lue main lue ni. Pia lue, ni sekarang lue lue. Ha, tiga buah aku sekarang langan lue lah. Ha. Oleh tu langan tolu ni lah. Oleh tu langan tolu na mo stof soa soni, ia tatu fa. Mua tatu sapa. Pia pa una sa, ha. Lolo winga, awal fiso kongat, ha. Pau wale mea gale, lili mea, ya, kua ya, via rua, ah, kon, ya fa, ah, le umi ya, ah, tasina vaya sa mo, le ua, ya ifa ume moe, ya mole tatu, sape, ya tasina vaya sa mo, ya, fai loa tupea, fai loa tupea lo tatu, ya le tu langa pio na ya, ya ele umai lava, ya fa ume moe, ya, mo sa mo, pio na ya, sa mo, le tatu vaya na se, le, ya le fufata talia tupula, le pili ya, tatu a dentro do meu ato nem ele pide essa mulher já na lava o eu já mal manicho o ano já manicho falou tu se tatu se nem já aí faste tele bolato foi ele já mas eu me falo mas tu se nem já na lá polícia tem que ter quem me meu ai já é meu ano lá já foi lá é ah mas no meu ama ele foi já mor tatu se nem Mereka tu faham malu malah faham tele tulang api orang yai tu orang terlalu leh. Tulang api orang tengah tawar ina oleh presoya penyamina ini malu malu. Orang nanti betul waktu le press conference saya ni leh. Epea dia kaki kuat ia ia almanga ini. Sama ini oleh oleh tengah tanya saya faham cina ini oleh faham lagi oleh dia mohon apa sama? Eliai masih sih oleh fiona fasto setulau amanana tu boleh dia? Eliai masih oleh mereka waktu ni sah sah ini. Ia ia Fokuang makai faye, waya bawa weyosu kuat. Oleh folding mai, olang mau. Tengah tole tu mar, tengah tole fiona. Ya tulu waya, api. Fasto osa, fasir kekare. Aleu kawa, piang faye. Olang ni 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 rupiyo, Orang rupa la sana ni dia aku kena kena aku saya beli fakku, fakku telefon ini kena ngai, ruang. Kami fakku ngai biar fasis kama, ngama kuat ifa amu amu alama ini oleh. Lebih api ko sili leang leang. Onga oleh aku makuat ifa. Afia kak, fasi Ya, tulau wa aigo o peniamina, tua mreno falo, peo fai aku.
o tino le lei o la matua inga ia i whetanga loi sa funi i ele tamara penia mita. Le alau karango a i ele tūlanga le tūlafono wha le tūlafono. E o ai nei o sa amua po whelatu. O ai ana tangata vore ina tangata. E mau aroi nei. Pepo ele aroi whea. E lem fai. Lem fai. Na o ai lima o leo leo. E lei fasie ngi leo leo. E wha saere kula fongo le lona. E mea leo kupu mai. E fesili leo whea konturisi au kuia leo leo ngā fasia ia le kamarea. A sanga kou le fasio ti ai. I le fasia ngi leo leo. E wha saer ku la fonga le lona. A sanga kou le fasio ki a sa ia pokaki. A wā o le mena ma kawa kumatoa i pala a koa le mene o kaka. O leo kala waku ia o kuya leo leo kuo he. E a maia ia le ia le tangata le. Na mea kou le wha umaha i roa ma koe whaia ia ia mariu. Mea reo ke whai, i le kome singa o reo reo, ma le mingi skaha o reo reo. I le se mea fuwa reo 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 mea nea, ko wai ale, le mea kupia sa muero. U maga fasi koe, i le reo reo ko, lua e ae, i le mea nga nga aga maia, nga ngo fua sa muero muka kui pasma. Sole i le varia sa mui. O le mata upu kong wanga, le ua kupu kamalea, ya, le kamalea ga, tanga tawale ina, ya, di maru le maa loo, mustasio ta maa, le fio Allah, o mwari. Le ala ma kwa i fasi fa amu a mu a ele o leo, a sea ua le fa iye, si sa ili linga, ma ka kara is loo fuara uri. E pao lava le, me falo ni o kouya, pia mapere e vai vai le komi singa o leo. Ela ufa makara kua, la ngal komi singa o leo, faa ruanga, faa korunga sue, faa kua aha, ae na sue ea kua lefenga ruanga le yasaki. O le mea langa o kwele o leo, o le fai ngo spika o mime o vaa, o spika o ie, ha. Lea wala ku fai langa pule faa komi singa, e le iloa ma kua i vai vai le kangaka ni o longo, kene o longo, mana malama i tula fono fa vai o mea ka o sfa inga. A fai e mua mai e leo leo i a tangata sa fa o inga sara. Pa au lawa le mea kore leo, pue, roka, whanakangi, moria, uma. E leo iai kongu o se pepa a whanakura fongo leo leo. A maua roa pau ka, me mua mua, maua, ronga lua, a hengaf, ronga koru, fasi, ronga fa, roka. E le hai se mea pena. A ole mea ngufa ya, nga ngā maua fasi noa. Se kua ila kouni arrofa. A, wala mea ngā leo makua i fai i kaka. A, wala kua mea ngā leo makua i, a, wala makua i kou fai, wala mea kere kou fai ngei mea. Nea ma kua i yo o mai se vai ni kakare nga na wha o whaiare i sio kura fono. Ma kua i pana ari si piko ti o sori. Nea ari mea ngare wha sio kia i leo leo. Ari kom si ngare leo. Nga mea ngare wha i o kama pe a se angare lako le wha a uma tia lor so i fua. A se angare wha sio kia ai loa i a uma si a kakare nga wha a kupua wha a mea. Leo u wha i a kua i te uko. E makua e makautia le te leo roko so kurafo. O roko fasio kaka so kurafo. E leo iai i ko kongo le kusfa avai o le malo sa moa. A ko mooso skaka so kurafo o a ko pulele o ko me fayai. Iai. A fai wha fonga mani a ingo. A vena ko su, makua i su o ya la uri ya ka kan o fo kan kaya ya ka kan o fo kan kaya a ya ko ko fu fa tu pui ka kaya fi fa ko un e o fi o le tu la fo no le tu la fo
le ua maliu ni tangata mua le sa faa matia. Si ta maha le mai nofa. O ke fia kalonga pe iai. Lea la waku nika ka ofu sa vidi. Ngarko a kolu. A le hale karirenga mai e no. Wao, ngahare mea kupu. O le ua e faa, ame faka faka ka whanga mai. Naga maliu ka ngaka lea saa. Yaga mariu kaka kaige. Ai wa kuea. Ai wa kuea kuea. Wa kuea fua ile ola. Eko sisika. Reaga mea na ave fua pengi a minga. Kulo wa a inge. Ase fatua. Ase awa ave fua pengi a minga. Ile sofa inga lea. O iyo le leo leo susui. Ole kari. O se mea na seta. Eu cansao. Ole mea lea, ole mea na seta. Langa tasi lea, alima malo al malo atamai susume. Kena nga, kesi mang malo ai. Lea kongua, kusisira iai. A mai de kok fi afe, Mafi o leo leo ka, ai le ka misi o, la mea gala mai sa pangi ye, sa wa yanu ini solo leo. La mea gala mai toni ke vanga yanu ni. La mea gala mai ni mongi se su leo leo leo. Ai a mai ya si tamari, e a tamai tu e poto ua ko kiki amo umae, pengi a minga kome. Kusa nere, pei a fosa moa, o le vahenga le nege le hita pipi, o le vahenga fasio tangata, de wa so solo mai lava i i tanga kai wa ole me moni na tonu atu sa mo me yo komi sina i le ogi os fainga i le ogi os fainga ai karu kula i mai eken kai o ia re sa komi singa kai minga paura ga komi singa ngai ko ngai ka langa de o komi singa i me Or if it's city, I'm not going to end with our own. In a mango, one hour ago. Yeah, or Pacific Fia. Yeah, come on, boy. Ah. A cacao, a yarn row, I cook up there. By cacao, a yarn will come single or no, like I can live at my house. A cacao, a yarn. I cook up a camel, five or so. Se kai skosi na sila sa amore mina kura iman. E tu tusa le lei. Le mea rea kau pule pua, le mea rea kau pule pule. Ina ia maliu tamane pene amina. O iyo le leo leo se sui. Na ke, a. Ma le mea lesa tupu mea ni ufata malama. A mai a pene amina me sa va. E a tamane. A. Ma la malama le ia sa sua kamaro e. E faya nga. So sa e ma mau o ma sawa a ma ya sau a roa le rei i lo e u kia nga ia kamalea alea e kukusa le lei a ma le mea faya ni o fatamana au mai a ri o mai pokasi a mai i e fai le so su e nga maka upulea ai umai fonga ua kuri lele ma maro rolu niu a Liu fato malama. E a ungoa masia sala. A olea e ngofo ma keke mai maka kom singa leo leo. Ma keke mai maka ole miska leo leo. E le kaukala. Sama makala le mene ga la kaukala ngoai ma li o inga ua. Awa kula alu li o fai mene. E alu fai susu e ngon mene. E hita nua. Le a makua iyo e ruru ye ne uro le miska. The foul heavy sister. But come sing or no, no. Little Watamalama, like a queer foy or a yabocasi, I only are a woefoy, a macassus or a heat and run. Luawa, yes, I ha. More dear you. I only have a way, really, Ulwood, or come on, only me scarlet. Quail room, but Ulu, come sing or no. Lua wa so wa so akwa ai o fai ni me ka fai ya a a no pensi wa so lo lua
Aí falou, ah, Fainha, foi o Pepero. Nela, foi o Pepero, olha. Aí eu olhei, né, ficou sem violência. Olhei, né, caonga, mãe, o Muniscar, olhei, não. Fapé, mãe, é boni, ó, nem sa. Sa Fainha matou o Telenoanga, mas Fapé, tu, já ali, oi. E aí, oi. Olhei, nem sa. Nem mais, cara. O Iê, Iroai, o Apulo, ele, aí, sa, foi aí. Mas com a Ipule, aí, sa, foi aí, olha, unha. Como se ele tivesse a boa. E aí, se salva, Fapé, mãe. Olha, cangaca, e aí, o. Me fala o Harry Sista. E aí, sa, o Marco, só não pule, nunca, mas a ver, me tá, o Pule, isso é o Elio, esse não é pega. Aí, se a. Né, a. Olha, e mongi, canga oi, e se lá, o afe, mo, cupo, vale, vale, ele. O aí, sa, cuai, o tangata, né, a cuai, o le fala o Harry Sista. Olha, não ia, né? Mas fim, a uma não ia, ah, já acabaram hoje para psicó. E eu, e quem vinha, o Lopo e Sá, pior tá tomada. E meia aí, a Inga aí foi com o Pan Bing. O Águi me que querer, Marilhão e Carracá. Mas fia, com ia com essa ideia, lembra lá, eu sou me marcava para psicó e Marolia. E ele se pia. A Olotang e pé, tatu, Salima vai, vai, e Marilhão, né, o Tatangata, Fasiote desse desse a é uma coisa fia causada. Se eu aí o tempo só com uma gata, a ola guaria. Leana, olhe, pipinga, bailanga, olhe, fau, olhe, xusta, le na oia limongi, le o o mal hit and run, lua vai a só, la ioi rubu e papele uno al fau, por mi escalo, leo, male, como singo, leo, li o fatomalama, Lea, alunei o e fai ya se sue la orita no ha malele que como malele lo el fau here si está o longa causó galea e como el mene pasar pero un vaso gale y moa lo lo vaya sobre la moa pero la moría lo le dila moría lo que murió la es un que mi es un noa mas al sano Pela uma libéria, não me li o ai pendiamento. A confiança, se não fosse a boa, ele, quem se não me li o ai pendiamento, foi pela uma alma li o lugar. Não olhe essa aí, ele, olhe para a minha camarada, olhe a mau ai me mela o ali, ah, olhe a ala de pingue. Foi a ela o ali, olhe a, ah, foi o cara. É a forma coi. Mas eu não galau. É. Foram aí com o recurso essa ideia. E a ouvo a manuia. Ou aquilo por cá que se mas eu roubei. Vocês. Como se ensina essa boa aí? Lá é o homem que me guiei. Uma folha caia que foi na maro. Ou a cão fa com furau. Ele é saco. Não é o que acusar. Para o ara le fo kwanga. O le kilingi uma se a. O aishi le o le akaba mai ngai ngof ngof. Kai koru ka usanga lima ka usanga. O lava ala kuku mai. Nang mora kuspasi mai mfaro ya. Ama kuku nga. Wai na uri wai nga. Tiki ese mani baka. Kaka nga nga oma uvi pilo ai kongkongo le. Kuro na ku. Oma nga mamangu lea ngai kongo nga nga nga. Tu logo a ele olhou o Mauro com o cocô de cua, mas com o final ele mesmo. O homem é bom de ver o cara com o cocô. O que ele olhou é o fio a gana. O fio a gana e gato, a ele me faz isso é pule, pule em, ah, mas não se me fia pouco. Eu olhei, eu, ah, o senhor olhou, aí a ele me dá aí, faz com o sonho. Eu fui ver aquela coisa que ele caiu e disse, ah, boa, su, é, ah, ela com a cofeira uria, o Araújo não lê essa ideia, o tamanho que ele lê essa, o ele me ocupa, o ele me ocupa, ela com a ave faz como se não. Aí, olha, essa pingue, só que foi longa, cabalou, ele disse, né? Ah, na Leonor e América, isso é polícia, né? Sabe? Ele, esse pingue, por isso que há lua, por isso que há colo, e, ia, e aí, como singa de aí.
And there was a policeman. And I could pick you up, say, Billy. So we did, so come sing. Cousin, see that again. I allow yay tangata or law, Lulato tau two, I let you, Mantangalo, Sakaway the Gabina. So did it. What come on, Tala? Cassina Tala. Cassina Cassaka was on the water. The stumble, yeah, you were so. O tangata tama mai mara mara mai kire lako lako kes ka fai. Kere kes ka mara fai. O rongo, pa wale kes ka mara fai. O le faa oso na uri ya. E oi faa male pelva ai oi. Nga male pelva ai oi oi. Isa le rongo. Yeah. Mea umanga fa fau e rongo. Le ala uasa o nge komisinga. Le umanga kua imanguleanga ka e pua a umaha ai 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 mkanga nonga nonga. E eu fui, ele afia foi o Leonardo Famau. Aura caraca, né? Ele era com isso. Como ia fa com? Fa com é uma com uma cautia. A olhar uma com aí. Roale leiro. O tangata ele não que ia mais. O caraca uma com aí, ele se pau carilo. Ele era uma com aí. Aí curinho e caraca com curva mais. Aí se consegue na coisa boa. Leala rasa boa, mas é tão bem para mim. Coisa assim era muito seguro. Ele é esse a sala. Ele é de faca. Ele é aí, mas é. Eu vou afiar essa boru. Isso é cura, pô. Ale pui pui le amai. Ale maliu. Maliu tangata. Ae gal com corure go amai. Mas sou emel gata. Ae ao malam lama. Na maliu tangata e no marco le asocas. Ae cura com o coro. E oia, ave faca faca, ma ave de ola. Mega orogai, ole mega fafau de merea. Não ole de jerongo. Ele é cacau na o samsamango e na grau maliu caca. Lá de fai. Oum, café na uma. A fera gay. Oi, ave de soifua, ma de ola, pediamina. Oga aca aca lore orogo, esse a. Lega ole, bom. Ao alô solo a coisa se sueca. Mega como é? Leão o marquei migi, o que eu fui. Mas o ovo é tão bater para mim. Se consigo se dar essa mole. Na outra nata o faz né a fia. Pega a ganda e ele me abone. E caloca me faz a coisa se ele. Mas a nossa quilo ele. Olhe, uma fogo ele faz uma herda. O faz sabe ele faz uma se Facebook está cá. O irão que vai a coai. Mas o caimica com fama se longa. Não é façam, vai façam, mas ele fama se longa. A coi faz é Facebook, pois é YouTube. Já vá a monofa de cuco, é sa, lugar Facebook. Aí ele é Facebook, essa boa. Olha, Facebook, o tangata. Olha, para, é pura cacara que é cacau, é o caramba aí. É aí. Ua makua fasa. Makua fasa. Oga olea e kau kau kua mai nesi karaka lea. Lea gai e faa marosia kengi leo leo. Oe lea kalaiman. Feo fane kese kalaiman. Lea gai e faa marosia e kamai kai leo leo. Lea karawaso waku, karawaso waku. O fea o faa yere kese kalaiman u. Lega a ver sua se a ingaria. A feia fa fa mo a ingaria na fieta mo te olho. Se fa mo mo le coi. Oi coi va a ir com ti. Vai, quer com o leva que lá no cape cabo su. Como se se sabe aí. Eu fui a comer e ele malu pui puia. Por el casco wa ku i me olho. Ela o que não wa comer. La ga ko se si dai e kiripia o vakua ya peking ya mafia ela ko fika la ko pe bo kan la ga halu no kaimi la ga halu no kaimi foi o kiripi o upu se na ku sabo avaku
a mais salva, mas fez a galera que ele pivou lá. E aí, mas se eu falhar na lã, que ele. A vacuna pequena, maior merda, a lua pequena, a upuã foi. Aí, com se ensina aqui, vai para o problema, e uma para a vacuã, botar na palma. Ai, mãe, nada. E as camas que serem nem o arco. Ai, mas é afiada. Olha aí. É alguém. O ilha e o ai. O rei faz pepe, pensa em ele mesmo. É a garfa, o bem, a garfa, como é que é para mim? Eu. O rei sabe o que foi, mas esse cara assim, ah. O rei a fia, craca, na lagoa, uma cuba, eu. Ah. O se ele assina, e a craca, essa tonique, vaga brocou, o anel da Oipé. Assim se vai, ela com a cua meia. Ela não coi que é peicua. Lá na opinge, mas me amongira que ela não acuai. E põe sai, ferra a orelha. Ah. Eu aí na orelha e me visca. Bala, bala, malireia e aí ver. É uma coisa, põe sai. Se consiga assim, lá, mas aí. E se... Pepa aí, ó. Ah. Negócio sumo, cara, que eu tô de queima. Se eu tivesse agora, Sábua, se consila sila quai e pepana, mas me agaço sumo maia. Sila sila nelei, que vai fai cocô, ale tu mai nuai. Ia? O mea uma ia, a vivesi, aí me tura na pio maia, fai uma ia, o molbau uma evidência va curia ka uma sunga o i tonu lava na susuai ia mea eu a fai no atu o tonu molo tu fia ma i ai le tari tonunga wa kakau wa kula i mai le fai na malo wa leo kusisila kuruma kongwa kusisila kufika koa la kumayo o le fika koa le naa ia ole ainga komu lea i to tono lea fio anga. Ia i tono tu sabang. Ma ole kau kola fio anga. A sila sila kuno fai koa le ngai kumai o. Ngai noa lea oi lea toni ke wanga. Ni mea ngai e fai. Awa sila sila kuno fai koa ngai lo fale. Ngai noa lea. O oi lea ngai su ua me lea. Nau kau fia lo ua. Se ia pia umarua kesh me lea. Se cosi de sina i de cara de lío me paga su sumo mirar o lumo al fico co alfare o cu al fico alfare e fiu ala e camilo po camilo milo me aqui e ai o cu fela ilo la que maca o tia leo co nga ingo o nga me mongi o cu fo aliani me pepelo o que foi aliado ele me era bom a coisa de silêncio sabo alguém fio não se silêncio me o pepa lá ia o me a conga na sussumo de leoria mais de fa conga lecheri de saki me e aí o meu coelho aí eu olquei e como é contínuo ele nele. Lá na Macauquia, olhe, Samoa olhe a mamala, Samoa olhe a mamala, Samoa olhe a mamala, e leca alo sango le ngoli e gisi, e yoga cupua, bonga malai fongo. O que se sinta que vai fazer coa? Lá na é curo mão, curo gama mão nele, ah. É suma culpa a não lhe lei a lá fico com a caracara de caracara sum a mas não lhe lei foi no pé de caracara foi só a cor caracara a fa sum ya evidence lei a de como ela ganhou uma o colhi o leu a capela como foi para se comer e me é só no golpe a foi com a consciência de caracara a fa só a média mas caracara foi é suma de pai. Ah, e eu vejo o Samoa.
o bea o mai cura e mengi o leva o fai o leva o fai o se sila e aí é o mali o acu e a sua a penia mina de a fua fua ngai de fai misa taro fai vai de far por ti que era o dia a onde ia o alco de mali o aio o se que mais de que lança só a ele la figlio sarà pigliato poi le io o agape famoso quale lo ca ya si sta ma li uta la teresa fasi sa so ai pesca alle fiere o che le vai o il palmi alle cocurima ah paolo lo le o se si la paolo bra cara per capire quando morria capigiki e aguala pipi o pi o ma pero e a refela cara capigiki tu fala tu lola tu e vede vole a le uof me cor par bengi o le bea na le uof ah e asa dice sai le le vole la ca si di le ma di uru gala o ya le cor ma di uru gala o le asa pigi ana cusina a vei oi ela abre o olho para o sapo. Ah. O sapo não abre. Não vai correr para mim, me agarra com o carro aí com a menina. Pera aí, já. Langa aí. Se ela faga ali a tua trata. E fio é que ela fio. Se ela é lá, fio, se se meia, pô, a meia, cara, o olho só e fua, mau. Não, ele se olha, ele olha, ele olha, ele olha. E kuaya e fai mai. E kia e kuaya e de ngaka e ku a makara e kia me mai e uelo e uelo e nunga ore prepara e nunga pura e ma. Ah! Me aga. Me aga lo kar wa kuai. Me era o kofai e ngiri. Ma mali mali lua te ngato nu a kone e kia ngiri. Me aga. Me aga kone lau kuhu. O hofu sumu ya. E kia lo fai. Lau a makara o kwa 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 saca o bia, ah, é ali. Deve aprender que ele com o lau de já, porque ele vai lá, vai lá. Lá ele soube de, o onga, de toto, mas ele soube fua, onde trata. Mas mau, lá ele o onda. Deve fosse sino de tortua. Leu o trata voleina. Ele se suga e aprendeu. Oye, cari ti ngai fatua. Mare aiga. Kusi de sila sapoa. Ai, ia papea, mai ia le miska. Ia o te manatu, vele leia wano o te leo atua. Laga ele se leo leo. Ale aiga, ale ai. Lo o maru pui pui e tono, kapineta marfanga maru, o ila tou ia. O toa, mola to to we meina ia le mamalu nuu le mamalu ainga le mamalu la fioga le mamalu sa mauma i le mapela ia fetua fetua ia a maliu mai ai o pe a fia mai o na peila ia le fakaloga i vai ao kou a uai famaliena kumu laga tatalo le atunuu e tatalo i pei o le tatalo o Israel. O ia ngana i, au a ia ngaro ia o kou, ba kua i ka karo ngi, ba kua kia maga kua sa mua. O wana kua ke, kua ki ka aro i mele, a, ina wana ka, langa ba kua ka aro ia o kou, ni ka aro a kone tu ia o kou. O wana ki kou ura mele, a wani si kou sin sila ia. Ne kou fa ale yango, maro kou le fa kou ese mele a kou ai basi. O lea, ea ni mea ka kou, kou ka yu fa. Ah, se não vai lá, e a mão de nós, leia, e aí se a senhora ouve melhor. E aí ela fala, uma, o cacau ou a quilinha esse, faz-se com que sue, aí logo, mas é me escala, não. Mas se a melhor, mas não é, eu sou. E a pina é minha. O cacau o faz comigo isso foi. Pe a chá. Olha a família e vai lá.
Ini bayi ayah lo. Asia o sedih lo. Ngan ko akun. Asia. Orbe piko sili leh fulta. Asia. Wa. Sedih lo. Ewa koi mas kam susu ele. Mila kakalo akwai kafika balo. Wa kakau kafika balo lo lo. Aole ifai el fungole. Wa kakau kafika balo lo. O que eu fui? Baco eu fui. Tato foi na barro. Ele aí eu socou. Sina, sina, mamarro. Olhei a caroca com a água, com o pai. Olhei a fia com a. Mas esse ministro, o capineta. Tão pura, pura, e a fa. O batia se fora, o manetó, mas sorria, o ofitiva aí. O fea ou é tu aí? Po e tu ile tofa aiga. Mahari, sista, e ile topito fasa vai. Pone ga. Ile fa pende alga vrenga le atua, man malo le atua. Ah. Ai anu ele akua, e kire anu anga oi. Ah. A wan fo iau ke anu anga wa. O ai ai anu. E anu ga oi. Ile fa pende, ah, ele si. Ile fa aiga, né? Ora, se tu vai estar em polemia, saia tratá-lo a. E a o acu, o lugar em bom, e foi mai. E a heria. O arua cá, marido do pé, coloca marido rico, sabe? Foi a cor foi cá, viu? Graças a Deus, também tem polemia. E não, uma horta, ele nem foi aí, nem me arreu aí. Aí, ali, me arreu aí. Saúde, vai. Ali. O marido junto, a gata. Nego maliu o tagata. Fafia ga baua are roi asa. Baua e sine o leo kula kamangi esa. Ele o iai ase. Ele o iai lava se. Tali se itai a whaamaria ina hai i a inga e mase. Lea tu nu o lo nau na watu. Na ia whaatu ma watu o non marol maro. Safa tu ele é tua. A orelha que eu quero me caunga. Oi? Caro fai. E aí ele bebe a cura e mai. E aí foi ele bebe. Deu que longa. O fai me cai. Onga. Fai se sai de língua e bebe a. Mas cari muito mais da epidemia e bebe a. O le bebe a safa ele harmony agreement. O leo que fia maramalama. Po oani vahenga. Po oani vahenga. O loe kukong o le hamani e krimilea. Laga fama eo, masa ingi le hamani e krimile koe me se kua. Ae, masalo le belea. Lea ua fanga kai. Ua fanga kai ele. Ele queixa, ninguém cupo gay, ninguém bea cupo gay. O Yang bea. Roigo Congo, o Harmony Agreement. Ele o Fapula, mas ele o Sawama e aí também tem para mim. Mas salo por meia, né? Ele fala o Ango, mas isso aí dele. Aí ele fala o Soma, isso aí dele o Ango Taifan. Aí o Léa que fia, meu irmão, o A uma meia. O Congo le hamani a criminal sangue. Ah. Ele vale a. Caiu. Ele não ia me amar. Ah. Pô aí que ele não. Pô aí que ele. Ok. Ele hamani a criminal. Uá. E. E mega pui pui a mãe lá com. Lá com mela. Caiu. Como assim não é? Ah. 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 O que é maia, ia. Nesse lá, são não há Samuel. Ele lê a refeima, a pia, a cupia, a Samuel. Ele lê, me a lê ua, ua, consiga se na coisa, ua, ua, ma coi, ma cauquia. E me a lê ole, louca, a mãe lê ole, o peso pa um cá, fachota gata. Aí, cusa o ar, o coro, e me a lô, e aí, ele me a lô, papai, o bolo é essa mão, isso é o leão e aí,
ela o qual mo mo le sabor la o si le reo ya o lo que lo o le a fie me se o si lo mo ola vai mari ola vai mari amai lo mari ma ko sarai ai mo li ma o si ko lua mai ko fa le o le o se ko kon o salale o ko pai o lodi ya ya ma e li leo leo ia se kon kai mo su ka le lima ya elia le sa uma kin kiki de leo leo le sa arma aver kin kiki fe me la ke ai nga ah mari o fa ya mari cha ya ele me wo e ko mi mi lo ai kam ka po wa le ba ka un ka o ye ka u den yo kon pero ma li ri ko ko si la ka ma kiki yo ah porque ko ga ro ka ro wa ko ai o ka ko e wa o le o lo uma e ka ngi ma sa ro le se le o lo de me o lo ua kufa koe sa nele kupi. O lo aina kufa ngau. Ai o te ofu. Male lea lo lofu ina kufa ngau. E ero ero koe ala kufa ngau e o anhoki. E o akua po ai e kupua mai. E pe aku la kufera ele ele. E kupua ka maki. O le mea la maneka. Pio vai aku. E uma anu anu raka ngai. Pe aku fera la uri ia. Se o lo kufa ngau. E o o ele ele. Faka o la kufa ngau. O ai é o ai já o lance é curioso o ai negócio cocorca carilé ah o le fui fazer pedaço aí o le cava fazer pedaço de todo o trato o ir aí o ai me faz mal aí feia o ai nem mais esse ela com o baile bem ela galera o se deu o ai de cá mais um mal maneira de ver aí maneira o dia o cara cara o dia nega aru bakwa ia wanga me first week dia nessa rua suya ino pare a berbon baur dik bateiro bori al berlei olea o uma o kusia kusi ia tava tu sia bori wa kasi na na bea e lo ai de bongi mal fa baui ororo a mai de bon baur bori mal bori mau sa bolu dia sa tu sia ile un wa yas ia wala ko fa ro aku wa lofa é o que é o bom, é o que é o bom. É caro e caro o rumo, mas ninguém toca, ah, é o que é o caro é aí o cai. É lá o que é o bom, é lá o que é free money, mas a ver, ah, é fanga e a marosa que ele deixou, a ver o que é que é. Lá se tão vira e a marima, ah, mas é alguém do outro. Ore a coca purpuranga e gangar media e ero ero ai lava na puka ke kupunga mai oko la ngoro ko fufia media fa perai o a uba vaenga ka pega ni ko fa ga fi e poko mara ka mai ale poko ole e ba fa fa buskai la na sara laule ole toto yesu pior a paella da catafa. Por o gofona lembra de a sala da massa aí de todo ele. Na hora todo o tamanho do tuau, o todo na isso. Ah, na minha voz eu trato. Ele foi fumar para para. Vai ele se para foi dele para e já não, leio para para o todo. E olha, na hora pegar, tu vai pegar, o ele vai para, mas ele foi fumar, e aí? Por parar cara o grupo foi foi logo todo ah de foi lá o lehar de caminho que acha que era ele cara o coco ruia leva pena foi logo ia só só vino todo todo mais maboria só e vai só ia logo todo ele foi uma banda ah ela foi lá a passar todo todo nada ia o é fácil ainda todo ah também maboi ah de foi lá é bem uma de fato tava logo todo ele tua foi ah, ela não quer o que bebe já. Olha o que faz a filha e ela me morre me faz mal. É o que ela é. E a langa mais lava de todo. Olha a tua ele. Faz o que vai o que faz. Mas se não vai ainda, eu não me dou mal de nada. Ele me faz isso. The powerful of God. Era que gatia kakari makakaya pega kapoya e uma kwangi ora uma
le ma rossi ma le mando le tua every day until forever and ever. Eu o fa vau fa vau e a tasi na vai gorta tu fa so fica go o vale si vai ngale la no fia cara o a coi ai la uni a ole to te nei la voi e tono ole isa mone o ama to a te le su ngale o yo la tuno e se ana tala fa o ama ki kiva e oi tau nga tā sui fua. Yeah. I rei se tāpane ai. O sau nei wa ruwa ya so o a fōiu. O leangan mako maiko wei. Sa fa tau fōi ni. Ia maiko wei. Mea ni ni maiko wei nei. I ni usila mao skari. Ia ngaku ke iei. O mea ia sa kong kai. A teimi nei. Kera kwa mana se lauka ala mea maiko wei fōu ke le. Ha. Ia skari. Ia pōngi usila. O ingei. O sau lea so lulu wa tofi. O waru so sa microwave. O microwave to no fia fixe la mon coup. Oh la la. O le pelo tala. Ai o le mele ke o foi. O microwave ya saka ilu se la por se la wa sa ye fo. O le mele u tupo. Wa lu me lu ta o mene. La ngo foi le o ifa mo mo ifa ta o tupel malo. Wa me fainga avi ko wa u. Avi tonul. O milion a foi lele. Ah. Me fa pena. Ana mele le uye u motua hanu mo ni tau ni ni. Ole nga kala ile aru lungo le kawa ule nga quality o mei wa mai ni. Wili pa elo la to. Ele u mi nga fero ya ele se pa. Ne ne se la mane ai. O kire na kono ko ga u ya. So a ko va fogara ye ya. Mo mo ko i mau mo al kul mo. Wa sabo. La lo que va lo fue y de proclamia a al a un pua y a poner un pole de lo fue lo que tuvo como solo el como a le ni lo que lo a toma lo lo café a el uno cae solo me llega un a lo mago le de un pole a o le que lo go a toma lo limo por toma lo fue lo a y le motivo sabe. O le mea leo karangua kulawa mo karangua kulawa mo karangua kulawa. Lea foko a lako wo o lea mea ka on makiwa o Samoa. Lea. Pia o fai aku Samoa. Le o ki fafikai kelele a. Lea o fai o lako shea mai lako muku. Wa le mea leo makiwa. O fafikai ala au ya. O wa o lea o lako wo o. Ile la ngonga la o o yei tangata. Lima vai olhar tudo. E oi. Me acongo nessa pego feia. O louco com isso aí já sou já. E aí, a ouvir. E lua feia, mocupo e leva já sou já. Lago, o que fez class world? Ah. Já. Para o congiang, ele vai já sou já. E a que vem lá o farro molecular. Ah. Já, ele lá. O bakai mi me pega, mo wala ki ni fo ngare, wa fe no se lau, wa fe se lau. I le vayas. O wala wa kuroa tu kua nea mla nga tu sa. Ah, kau si no pa inga. Ma, kau fa mo popo ni a la inga. O la kofa roga tu ti sa. Pe yo fa ya. O lo kokongi le sa yenge, i lu ha fe a mo kupu ni vo vayas. Ah, i le vayas. Y le vayas la casa. O loco fue que luego te deseo. As a driver. Ah. O loco fue que luego te deseo. O loco cupe me huele lua vayas o te deseo. Lua se la os fumó. Le faro como le dan en el lugar. Lua se la os fumó. A caracola que cao se cao Carlos. Ah. A lua se fuca la. Que hay mi. Hola. Kini mga fata, wala. Ay, awa kula kamba ya. Launina ay. May kaw karo ya. May kaw karo ya. Ako ko ya. E makuwa ya. Ako, wala to ay di mabay vay. E tang mafay ya, posi posi. Ay, wala kifa fitay ya wala to ha. Wala nga ay, wala karo ya. Omo ay laka. Nuwa sila sa furo ngayon mga yas. Ua mafai ai o kango e Patrick le se furu tala. O mea ngau ki fia aka kire ngai kaka kuyo.
Ya kuloi o. Paro sori. Oi. Paro o ya sori. Ya ko si ko ma si ko so ma ro ya ka ro ka ka a ve na ku a ku ya ki ga ga de ba sa ge ya a a ga ro ya we. E ma ku a i mai ma u ro ke mi ga ve na ku pi la ka. O ga ke mi ge mai ga ka. Ela não quer o que é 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 ma coi como cá, ah, porque eu ia nessa coisa por um caminho, ah, vai cá vai a pé ah, limba caui, ah, vem pela cá, é a gafo lá é marrom e cupera cu, onde é que ela vai eu, o cupera cu ele o a o que ele o cupera cu é ele o cupera cu, é a gafo e mais não ia, se tu não leva fogo mais é tua, a lá quase ainda ele caiu na sa o pior foi ele foi no marketing onde caiu a sala e ele tá o marketing hoje a rua passa e ele a coisa mesmo isia o aí a campanha foi aí fazendo o livro com a rua a ele cai só louco e cupê na le a lá o que falou fogo nessa boa ele oi bem cara bem cara oi né lá hoje vai cá hoje é como se nas amor que me gei e tangata fei fatuanga batangata vai a tina e batangata vai o lato lato e batu e fia fia que me gei o tangata pico se liga o cupel que me gei esse lá que foi ora com a ora mais lava ele lhe aí se me a e ora cau posi posi no ele leve tudo na ele tá o lembra e ela o uma coisa saúde vai vai o tamanho ainda de Samoa ele aí se acumula para ficar e peio Samoa o tamanho aí aí o haver tamanho ainda na mas me o afanha tá mas me o haver tamanho ainda o tanta lima vai vai sair aí a o malu rosto ele tem de o haver lá no lado o lima maroso terminei a o fire na ba haver uma mafa ba meia tão tá que ele acusa na hora cupê na cu ele me acusa se não ele pinga o carro feia leu um pouco eu e a Aurélia ah Aurélia o limão lima para Aurélia sair no lugar o que quer dizer que veio uma coisa com o cabe a acusa se não sabe boa tá com aí a que é peito é mãe a com aí já é muito difícil então a tarde eu vou forçar mo a o que eu falei é uma coisa para pula é capaz fez a hora o dia para o falei viu o cu a capa essa na hora o cu pela cu a com a capa é feito manga com a porque ah peio mesmo peio o selo ah o carro meu, o povo não quer ele, não quer ele tomar aí essa. Ela o haver quer ele, o fa pura ele tua, o fonga na tu, sava aí bom lalo e fica malo ele tá pipi. A ole ela o que gaga, bava aí a cura o lio ele tá pipi e o a, o que ele bea, a o ama coi fa que o ca ele lio lá toma o fa. Io. E vira gay, pa o cara de peseria, kawaka. Kawaka. O lado pior mesmo. A coisa sina ele caiu na ilha de HPP. Na orla é a tratar de fato a cara. Aí a vaca sai dele. Meia pico sina na leanga. Mas que é? Fafanga aí a ilha de Samo. Olha se é para ele que deu que vai usar. A vaca olha ele que está safar caracuá. Ela me abaca o papel com a cara rua. Foi o para é bom, bom mesmo papel com comigo. E a vacu suca. Se vacu na cara.
si no ko ba ko kaya la go pige yo kala tus de ai foi mai ko ka o mai ko wi ko si si la no foi mai asau ki sera karma ko ki de mo se mai ko si la kala ge por fase la wa ko si la kala ge a me ka ba sa wa a ba pela ki so ki sera kala yo mai ko wi kala ka si ro la ko al buri or mata de si ere gi o ki ko fa mai ya la ku ni mo be a uba ka ro mai ai o ro ta fa la ga o le malo, ma o le o karago aku, o le au o fafitai le tua, o le gau apaka kaukakara mai kou kua, i le kawaka al mea gau ho i le kouranga, o faa kawakai le akua mei kou mawafau, a o lo o faa pena, o na faa tau o fie pea, maa fau fau o tangata, sa lima vai vai, ngā ola ala kou, i kupe mau e o la kou lima, ma le afu. A o kou sa o kou ngā o ia kupe la kou, ma fa fao me aiko magawa. Te ora la maile o kou fa ngā o, e ngā o ia se a, lea ngā kupe ngā o isa kuko magawa, e fa tingo e kou fa ngā o, te o iai. Lea o kou ma kou e aku mewa, pa umu ka ufie, a ufa yaku lea kou e aki o kou, o kas kou ka, a. Ua ma kou e fa pe o kou, ua ka waka, a ilo lea kou ufie. Lea ngā o lo soifu lea tua, e au lea tua, Ita nga tae moni me wha maoni. Tau tua lotu tau tua e karesia. Ile i waisa ile i upia a. Ile ai aisa ile i a. Ile i ura trok. A a. Kasia nga mea go fika lo kuei. Asa yo si lasa a moana se sika. Moana ka ngaka fia vai mai. Oli fai nga maa lore o ka wakabea. Asa yko si lesia kuei ama ku kasia. Me suka lea nga mai la uria. O ka wakia. Se yo si a moana se sika. Ila moni nga mea fia. Olia. Wa to si le sila mai nei me ai mau mai. Ani to no suka. Ale ngata ile oli pala pala oli o a so so mai nei foi. Ten le yo mia. Ten le me ai e a foi. Te a fa i nei le suka ya. Na to si le sila mai. A ni si nei o o la pisio lo mutu tun. Mo meo shopping bag for ngani. Ai wa le mana soli. Ya le. Le wa. Ya ole mea la lea, ole tu langa la lea, no utala noa i, iai la tau iai ka whatawa inga. Ona ole leo roma natu, ole soi fua malolo inga, o si o tatu watu no bene, ai mese o wa ia, e pende ia te aulo watu no mo tamata. O iai se lape ole, ole au ie o taine nei, ai tatai, ake mai. Ale ora ato e auto e na ma fatto un in Italia e ti do fino po vai solo ai ma nei a pena e ta un bevo che si fa lo lole e me ne on ho fai sa ale con ora fa lo lole la l'almen con lui lo ai me ya ona ma tu ai ale o va de pero la cafia la ora po coi fa ale cuor mo plastic bag o un soli vai ah e le ga paura ne fa lo ga ki di vale ah ma e le pau fu ne me fa causa ai ta boa Pero foi a se fulu mo kuposa. Mo foka kuara en esa. O be a vai era o konanga. A va ku le ri mo o papa. A va ku ya sa ile. A va ku o va la ra fo ka ngora sa ile lu mole. Ti vi le le. Ti vi to fa le anga le ya. Ti vi wa. Sol be ra lo pa en wese ai. Por la wese be ka ku wai. E a mi ka sa ka ku ko ga be ga be a bo ai. E mangaku mamai tangata klima vai vai. O le rengi nga mau aku, le sa mau aku ma, ma kua i pala ya, ai mau aini kum kumuli ma kapea. Nga aga inu mo sa inele, nga aga inu mo alanga, peo vai aku, o le mele sa isa inele, o ia o le pule a kore aku. Po ea mingi skala iai, Ele é que pau arca que cani vai meio sair ele. Ele é cani vai a mim escarra o sair ele é cani vai meio. A ver a cani aí a cap. E vai de sucar. Ela vai para aí a ali e a o meu. Olha o carro a cula o pingue e o meu. É a faia na unha. Olha cara está marida. O ia pele ia te ir. Ele é o cara pele aí na cu. E pere u mai a kakule ku. Mai ki ngā mako mangi, ai ha, e ta taro atua, ma lafu atu se nene ai, ai se ha. E
pele ya makusa. Ao leo é a cua, mali liu uma, umbra soi fua a totele. Ao leo lava e tapua e tamata e prendia. Ua cacau aquilinha, se leo lava e fama e leo. Ua matou em cauacá, ne mai couei, uma cua cauacá. Ua aire maga, ua fitaila e aí. Ona, ole, mea com uma uma oi. E a bacua e la cou o oi foi o la cou roco, uma blaco mafofá. E a bacua e cau o la cou o cupuia, mativa sábado. Lea lá o peo veacu, ola fia fia e lato, na leta morima. A consciência. A consideração está agora, que é mim. A viva com a casa e a soia. Que ela foi. A ela pecar no papo, agora com a. Que ela colou o chão, que ela comou em Camanga. Que ela uma salva de Santa Camanga. Mas você me é isso, amor. De uma coisa aí. Foi bem a cama e uma banca, mas a. Nato, babá, e aí foi a marolê, que a mim. Olha. E ela, uma mãe, uma valoria. E a coma era uma tua e a tua mafafaua. Fá a polonga, fá a pegar e cauacábia. A outra, o fia, a outra. Como vai falar a gaúl pai? A fé vai falar a maíra ministra. Mas pro que é o milhão? Se fá a mulher, a mulher que é veia lá, se é o pai. A mulher que é veia e meia e vai aquele. Ele vê aí, aí. Lembra uma coisa, falei, anda, culava. E ele falou, que eu foi mãe ele me a o meu armário o meu como se assina aí e aqui o acau a face fofo o acau o acau se olha se vai galera que foi a coi tanto foi o armário o acau o acau filho bom baco congo capeta baco congo para mim o limão e malo ao mas aí dele o acacau o cafu se faz isso é uma meia a chega uma meia cafu e as foi pura já essa vem sumir escalou já pura a lágrima cua vai morrer pia olha a ninguém ali não lhe mogi na mali vai cua o saca o cua se uma isso é uma ela deu uma coisa mangi mal que o alava na macua isso é o aí ganha o alu que tinha que moria lá, moria lá. Aí se é que eu canso o meu irmão, o capinheta. Aí, o local de cana. Sabe? Ela o cara o comeia. O pingue o meu, e lo aí, ele morre, meu famão. Cansucaria. Mas hoje a boa, bacua ele é uma faia. Bacua ele é uma faia, eu faço quase que. Bem, bom homem, meu plastic bag, tem que pensar, o que vai ficar assim, sorry, vai. Bem, eu consigo dizer, ou as, refém a mão, você diz, a mãe, bem, e a mãe, a mãe, e o que está tudo bem. Vai ficar, eu não curo, é muito fácil. E como aí, de lá, vou ter uma cupéia, mas uma cupéia, mas uma cupéia. Lá, lá, o I, o de K, I, D, o de F. Saya ni lembar ni dia orang ni, yang mana ekor engkau. Malah kalau aku pergi, mau kalau aku pergi, boleh lama. Yang tu fikir malu ni, boleh fikir palu tak ada so ni, sama. Ile tu mau siapa doa? Oleh itu pipi kongol fikir biar tak tahu. Wah isi tu luar ya. O rei cu faco que é milhoca. Aí eu vou comparar o que ele vai. Ele foi lá, foi fora ele saiu. Ele se ele fia, porque ele morreu pio. Agarrou a garoça. E eu vou evacuar a ideia. Eu vou evacuar a ideia. Fala que ele vou a dar pequeno. E a menina morreu. Foi o que eu vou acabar aí de me escar. Aí eu... Kau ni kau bakuah soleh fakir, bakuah soleh, ini gay, pak buka air. Ia kasih apa aja ya, bakti gohai. Ia orang orang fakir fire, orang orang fakir orang fakir goh, orang kah, lah fakir goh, kau kau orang fakir oleh
O leio que vai agora na frente vai fazer o Murió Pio, a Lumina que eu faço igual e a Lau vai igual faz. Olha, eu faço aquele igual, o K, ah, agora o K, eu faço aquele igual, ah, então se vai essa boa, e eu faço, ah, e a. O meio é que eu vou todo mundo. Olha, o Malu Samoa. O Malu meio, olha aí, mano. Ele pelo tala nela nela safa ele tinha o tchau tchau foi uma mulher minha onde ela tinha um filho para Maria Emília bom ele aí mamãe o tio dele para Maria Chapipi mas quando tu fila o meu lado na metade Chapipi faz uma fua também e faz uma fua o aluno na ilha aonde matou o tanga tá moço na Chapipi vai fua o malu fale mais malu tu fala ao tongue o malu minha é para ninguém. Aí olha, mela lele o nei ne mele o aí tu nele malone. O falou lá um ali foi pulo de time fogo da uma magne. E eu sei aí já não no for fale. Fiepo. Lá o no for fale. Uma fai fale. Esse vai nito na me fa pene. O meu nome na tua tanga fai pulo ne e fai ele malo. A vatu le vai, a vatu le tisse, a vatu me coi fai me fale no voi. Ele é o Samoa lenga com bola maiai. Bom, ele é. Samoa já com bola maiai. Fa a onga oira é uma tua, mas ele final. Lá no final, ele vai lembrar dos pais. E aí, mulher? Bom. E tinha. Almeida ali é o que eu vou ver aí. Carlos Fai. A ver o final, ele olha para o lango. E me é com o faco. O Samoa maquiva. O Samoa. Ah, para aqui, olha, e aí, Samoa lumina. Samo para aqui a burma a bagai faço a ela o que a o que nga o que mac a que nga o fofoga vai macor que a faço cá nego que hoje foi a mano macor vai jura a vem o fim mai e a cara o remédio é o que a pega aí ele já pipi mas lá vai a to filar se eu me acolhepa fa o fofo que vai a Mas aí se safa o menino. O fenga marola o Samoa. O lea o atura e mais Samoa. O número de taxa e pacifica. Ele está mal aí. Ele safa lá desse. É a longa safa. Lá que logo não era o dia. Me acomodar na caua. O tu o ele é tua. Não lá que foi ele. Não lá que foi. Mas foi fama. O acabou a câmera uma. Aí pegamos uma cara com Samoa. A coisa da sila, de gasolo a tangata fatau, de gasolo foi lá to we, foi bom manga, mas ao foi fatu anga, mas ao foi fora ao ainda. E olha na fiacia. A we me fatca o oco, quem fatca. A ora cola e essa ora e cupe na oia da cu, né? Leu a tua e le tua na como fau. E oi, já disse, ah, e oi, já era com se sila. Nela foi mais. O mesmo sabe na tua, a ver, na faire. E a gente pipi que me outro final uma culpa. Onde faz uma foto? Não. Como com que pelo com o anelo, o louro com o. A mulher ainda se há uma fua e sabo. Onde pensa ele na cobre, pensa aí. A uma com que cau a com que pipi e louro é com o. Leva fogo a mãe da cua, né? A cua se ensina. Ele ia uma fua e a com o. Mas ele mesmo, ele que eu sou com a manga, ele é uma fua. Esse mesmo vai pegar a culpa. Sacou o cara que ela não enga. E essa missa aí é o leão, mas ele pula o farol e o moço. E eu, ele foi com o laco e falaria, foi bem, foi bem. Foi a uma fua aí, e aí, o primeiro já foi o cu. E sabe, sabe, foi eu, foi aí, com a pira, acabei. Agora ele pelo. Você se liga que a saco manga com a maia sua. Uá. Uá. Uá.
o que eu disse meu cufa no ruim pelo gai é o que ia se eu recupi pelo é aí mas é meia pela marosta na tua matua é a ver passe a ver iva a ver fua é aí aí vamos fora mas ele é cua ele é langi mas ele é lá é aí mas é meia pela saco mafo winga wa kuaku wa kulamonga wa pela no kubanga kwa pela iwa iwa ayo kwa pwa iwa wasalwa iwa rora or paroka ya e ayo pwa uli ya ele vem ali para ir cuidar e pi não vai cuidar. Ele ai se me vai pegar o topo nem o tornou lá lá o aí o coisa não o banco o banco vai pôs o aí já ele vai lá fa o lua me vai pegar lá o que pule o que vai ele me pule sai ele sai me esca o maior me esca ele já pipira o que eu faço ele ai manhã lá vá. Orang awal dalam miska orang, ini yang lainnya orang arwah, nak kata awi, nak kata nak pisang pun main tu. Aku sih dah lelai, ya, si miska hai ram miska hai, ya. Aku sih dah lelai sui miska, sui miska. Aku sih dah sui miska, ada banyak faham faham lagi cakapi, orang nak kata ramai. E ele é de pouco camarosa dele. A Maria não me esca. E eu recordo a coisa que ele é de pouco. Sanga cai de. A caia bate o atitissão. E aí, só vá. Conselha-se. Como vou pensar? Bom, melhor que não foi. A conselha-se da lei de me esca. A lei de me pi. O caraca é macuai. Ele é que vai com experiência. A ofei. A sua me esca lá. Tak ada makoi baru bunga apa itu. Elemen ini ni memang agak mana. Faham ini sekarang ini ni dah uai uai ya. Orang orang ni memang lama kala. Uai ya, aku kira faham aku memang faham. Orang orang ni aku kira aku faham. Aisyah aku ada faham. Lagu korun memang faham. Ini sekarang kulit orang orang pinge faham. Aku kira aku yang sama. Lelah orang fikir apa yang ini, kalau mangu ya perlu leri leri mungkin faham perlu mai ya, wah besar sah fufu yang nak kau faham, orang fufu hei mungkin bila perlu faham. Perlu, aku sesi nak Islam wah, lelah orang makwa ini liu leang ini mungkin, upwa, aisyah faham perlu pernah orang upur apa perlu sih lah orang sih asal fufu. Oke, ya wis sa. Sa, le link me go foi. Le go for in for le link. Ora me na koi. Ora me na le go fa amra mba. Ele ai, le ai se pro teknik ka milyon na ku. E fai i fa no kaka. E ala o kala wa ka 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 wa ki na ela ko ai la. O nga o la go pion ap sa mo. Iyo. Ka ka sa, sabe, sabe como é que o mamá é? Mawa, corcalo, o ailunga, facau, mocupe, deu um outro falvalir. Ele é esse ser cara que foi falhar, ainda não. Ele é feia de proquete milionário. Afio, anga vai tomarô. E feia de faro ai, feia de faro ai, ali ai. Olha, meia de carangó ai, tangata. Ona ua, to tele tupuranga, o amigo e meio colo a manga. Lelah aku kau, fakau, mohon kupi, faham faham. Lelah aku tu tu faham faham mat, aku faham mana ni. Aku kasam, faham bola roy. Tiap faham. Oh kau yang kerakkan aku, aku kikir meja. Waka waka kau kau bay. Aku faham tu apa. Aku faham faham. Emak kau, ya kau sini faham. Kau faham mengenai kalau koru karo ni kau sefuk kara. Si kau yang kau karo emak kau, ya. Ni kelor makuai, ia kau faham? Pokok fikir kau faham? Ia ni faham malu,
o autasi ya ele atu mal fifilinga le atua e manu ya lava ta penanga langan ta pena le atua filamar sabo ya natur ta tu proclam le na fa malu at foi pe fai wa a yesi ngana ole tau tamari fa malu at pilo tu wa foma Let me, yeah, to far, so far, Savoy.